A dámy a pánové, během této přestávky bude předána cena Fairplay. A to si opravdu odváží dobrou cenu Fairplay Trofej. Ceny týmu předá paní Květa Pecková, předsedkyně klubu Fairplay při Českém olympijském výboru. A někdy pro jeho bývalý vyvedený Fairplay Contest Junior Prague 2011 organizes committee has decided to award the main Fairplay award to Marstrand IBK from Sweden. The group was represented by two teams in boys under 20 and one team in boys under 16 category. The interview was demonstrated in the first behavior, respective opponents and principles of fair play throughout the whole tournament. Marstrand IBK has received most blue cards and therefore the fair play of the throw to Sweden this year. This team will be awarded by Mrs. Květa Pecková, president of the Czech Fair Play Club. Konečný stav utkání pro Five Pick Powers a Nimmer 4-3. The final high score is DJM for the 4 Pick Powers and 3. Best goalkeeper, Alexander Afentis!
týmu Pistolensa. Nejlepší hráčkou turnaje and the best player Mimi Olson. From the Pistolensa.